Tau yobbie ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki maccurita to megai duina, engka ro bali bolaku ko Penrang e, Pak Ibu e. Iya. Iyaro bali bolaku tellu tingka bolana, mega otona, mega usahana. Depa nalo Mekka lettu makkokkoewe. Mapa nangka, Ustaz? Cina. Wah, de memang najokka itu sesepa Cina. Oke pale. Oke pale. Siare eganna silessuretta okko pole Sidrap e. Nawajai 300 juta. Aji ga? De naji. Okkomi jadda naisoro lisu. Iye, engka kapang keluargata? Siaga nawaja? 300 juta. Kurang lebih 30 orang, orang Sidrap, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iparewai eganna duine. Bahkan ada yang pasangan suami istri yang berangkat, dia bayar sampai 600 juta. Magai, aji ga? De naji. Iparewai, de topa naruntui duina. Ini membuktikan makkeda, tania to megai duina lo Mekka, tania. Tapi tau yobbie ko Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabe Bunda, ya ko meloki masiga naobbi Puang Allah Ta'ala, iya tabawa rewae. Di sujud terakhirta, aja takkai ulutta Bunda Besti. Jangan angkat kepala kita di sujud terakhir sebelum bermohon kepada Allah. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tabe, tabe, tabe. Tapalani? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Di sujud terakhirta Bunda, tabe he, jangan angkat kepala kita sebelum membaca doa itu. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tamma'ni elo'ta Bunda, lalu kemudian berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, amalkan ki ini, masiga ki naobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Inilah jalur khusus agar cepat dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ya ko meloki masiga naobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Oi, Bu, siuleng mi tamalkan ye, perhatikan ye. Siuleng mi tabaca iye Bunda Besti, insya Allah naobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Sebelum tidur, ambil Al-Quran. Loki jolo majjenne, nappa tala Korangnge. Biasa maneng moki ga mabbaca Korang? Engka maneng moga Korang ko bolata, Bunda? Kenroi tataro? Lamari, eh? Oh, sebelum tidur, Bunda, tabe, ambil air wudu. Ih, mapa kasi nakko kamu tuh? Ambil air wudu, ambil Al-Quran, baca ki dua surah, Bunda. Siuleng mi tabaca iya istiqamah, siuleng mi tabaca, insya Allah naobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Ada dua surah, Bunda. Yang pertama surah Ar-Rahman, yang kedua surah Surah Ar-Rahman, lanjutkan baca surah Al-Waqiah. Siuleng mi tabaca, Bunda, sebelum tidur, insya Allah naobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Iya. Amin ya rabbal. Iya ko gennai siuleng, Bunda Besti, na depa naobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah, tambaiwi siddi surah. Surah apa, Ustaz? Surah tanah. Cocok juga? Pas. Oh iya. Tette dua nih. Ya. Aja nakar tette tellu, melo ki madeppa tellu ni. Belo-belona mani ero, amalkan ki surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Insya Allah, napaluangi daleta Puang Allah Ta'ala. Jadi barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, pahalanya, ya ko depa taulle pale Bunda lo Mekah, cukup siapkan saja makanannya bapak di rumah, insya Allah itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Ini yang pertama. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, ya, inilah akhlak keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Siti Aisyah tuli napassadiangngi susunna Nabitta, tuli napassadiangngi waina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, Itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Ini, ini, ini. Jadi luar biasa tu appalanna, Bunda, tapassadiangngi anrena lakkaitta, tapassadia toi warinunna lakkaitta. Selanjutnya untuk bapak-bapak, tabe pae. Bapak. Oh, Pak. Oh, kasih. Tabe pae, aga melo tabawa rewa ko poleki mammaulu, sekurang-kurangnya ampena Nabitta, salompena Nabitta, Pak, ilalang polana iyana pae. Iyaro Nabitta, Pak, yang pertama, iyaro Nabitta yakko meloi nasalai bolana, selalu mencium kening istrinya. Opa. Opa. Nabi kita, yakko meloi nasalai bolana, Pak, selalu mencium kening istrinya. Tabe pae. Biasa maki, Pu Imang? Biasa, Pu Imang? Oh, biasa. Iya. Oh, Besti. Biasa maki ga? Biasa maki ga na umma, Bapak e? Iya pale, iya ko meloi massu Bapak e, Bunda Besti, nallupaiwi, opi. Weh, Pak. Umma. Parengngerangiwi. Itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sipa'na Nabitta dalam polana. Iya pale ko de' si to melo makkeda, Ustaz, taccede-cede attoki makkeda umma-umma. Pudangngi Bunda, karena sesungguhnya patabe he, ciumannya seorang suami kepada istrinya itu adalah sedekah. Tapi, Pak, massidekka itu, Pak. Wih, rema pakai kasih. Iya, jadi iyana siddi, Pak. Pak, oh, Pak. Iyana siddi, Pak, palettukangnge. Sebelum keluar rumah, Pak, panggil ibu. Sayang. Iyanaro, Pak, de'. Iyanaro akhlakna Nabitta siddina. Tau pole pasi, engka mo pasiddi, tau pole pasi. Akhirnya banyak akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita bisa realisasikan dalam keluarga kita. De', Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nakapa komentar, Pak. Iya, Pak, apa dari tak pada itu datang kali kan. Mari malak dan ini. Mudah-mudahan insya Allah apa yang saya sampaikan ini, Pak, ibu-ibu, oh, Besti. Yang pertama, passadiangngi anrena lakkaitta, passadiangngi warinunna lakkaitta. Karena itu adalah merupakan pahala terbesar dalam kehidupan keluarga kita. Kemudian, Pak, sebelum kita keluar rumah, Pak, insya Allah, tapi jangan lupa selalu mencium kening istri. Karena itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya. Ya, madde penau, ikuni. Baik, Bapak Ibu.